Pathen lekhabua kimu bangin, Sam number 3 chang 5 chun, keima kalumin keimu jin, Pakaiyin eihoidam a eivoh a chun kahung tou kit in, tin ahi. Ahile, tua nangma athi melpoh a jan mathem, hoitah a nomtah a kicholdo a. Ahile, jingkah nahung tho teng ahile, ipi nabol masat pen tah ji em? Ami jousen ibol akibang ji pon. Abang khat chun atho tho teng le phone ahol in, hichun aloi apai message athot in, jingkah wish abol in, ahilouleh abang khat ma chun ahung tho tho teng le la ngei tahtah akihol den, la angai pan in, hitin ajat chom cheh ibol jiuvin ahi. Hijongle isei nom pen tah u chu hicheho jouse chu ahipon. Amavang, nikhat nahung tho thei tah le, jingkah nahung tho tah le, jingkah naphat masapen tah chu Pathen toh kihouna in phat mangin. Phat saupi tah lou le, phat saupi tah lha jou hih jongle chun, phat chomcha beh Pathen toh mankhom tei ding vang chu tup tei jingin. Ajeh chu mihem ijat hi a imu a hung kitho talou um am? Ahilouleh, mihem ijat hi a imutna a kona hung kitho vang a hitia chu kipah tah le thanom tah a hung tho thei lou um am? Hicheho geldoh na, nangma tahsa damsel a nahung tho thei na chun, Pathen koma kipa thu seiyin lang. Chuteng le naphat masapen tah chu Pathen toh mangkhom masapen in. Ajeh chu Pathen chu achang dinga naphat amasapen tah achang dinga lom jong ahi. Ajeh chu aman nikho khat phat khat napeh be chu ama loupi phondohna ding le, chuteng le ama navahchoina dinga phat chu napeh ahi. Na nikho sunga pung 24 um sunga jingkah pung makhai ham, ahilouleh pung 1 ham naga man chu, nangma nasuhkhah lel ding, chuteng le nasuhnat lou ding ahi. Chutah sanga chu Pathen lung nahol, Pathen naholna a kona chu nangma nikho nilhum keiya kipana le ahilouleh, lungnopna le ahilouleh, hamphatna le phattheina najui joh ding ahi. Chule hichun chonsetna kona jong navendoh ding, chuteng le nalhahna thei ahilouleh genthei hahsatna, nalhesona ding tampi a kona jong hichun namapuiya, chuteng le navenna, chuteng le lampi nahil ding ahi. Ajeh chu i Bible uva thulhun lui lang jong gavena ahile, Mosi ahin, Abraham ahin, Joseph ahin, Daniel ahin, David ahin, chuteng le New Testament lang Jesu ahin, Mary ahin, amaho jong jingkah sea Pathen toh ana kihouva, chuteng le Pathen toh kinaicha ana um jing jeng uva, hinkho ana man jing jeng u ahi. Pathen holgut ten mi bang bang vang chu jingkah hung tho teng le a phone on masa louvin Pathen thu asimin, chuteng teng tah Pathen thu akilo dimsah jou teng le bou chun thil dang dang ahilouleh ama kin dang dang bol in ahi. Tobang ho chu ochat um tah le kipapi um tah ahi. Pathen toh jingkah sea phat mangkhom a ho ahat uvin, chuteng le alung jong alen in, chuteng le hahsat gentheina jong athoh ji dan athem uve. Tunia mi atamjo ikah nau, ahilouleh ilungneo nau, ahilouleh ilungkham nau, ahilouva ahijongle ilhahsam nau ho jouse, iphat u atamjo, ahilouleh jingkah a iphat u amasapen pa Pathen koma ipehdoh lou jeh u, chuteng le Pathen toh imankhom lou jeh u ahi. Mihem atamjon lhagao lamin kalhasam in, chuteng le Pathen jong katahsanna ahat, Pathen a jong katahsanna ahat jo ahi atiuve. Ahivangin mihem tampin Pathen hol, ihol nom pouvin ahi. Jeremiah bung 29 chang 13 na chun, nangho neihol uvin natin, neimudoh dingu ahi. Nangho nalungthim pumpi uva keima neihol tengule ati. Eihon Pathen jong iha het pouve, chuteng le het jong ahet, ihet nom pouve. Ajeh chu eihon Pathen jong chu, Pathen chu ilungthim pumpiu le chuteng le ilunggel pumpiuvin ihol ji pouve. English a chun seek akitin, seek akiti teng ahile, ithaneina pumpi le ahitheina pumpi a Pathen hol ding ahi. Chutia ihol teng le bou chu Pathen ahina kihedoh thei a, chuteng le Pathen a itahsanna jong len a, chuteng le Pathen ahina pa chu kimuchen thei bep seu ahi. Mi tampin khatvei kom le Pathen toh phat kimangkhomna, ahivangin phat imankhomna chomcha cha bou imangkhomin, hetkah lou le ana kichai pai ji tan ahi. Thil dang tah vang phat imankhom teng le tampipi ahilouleh saopipi jong kimangkhom thou kit nan ahi. Jingkah Pathen toh phat namankhom tenga, Pathen toh nakihoulim chai tenga ahile, tuni nikho a, ahilou nikho sung sea nabol ding jouse chu nangma jong ready nahitan, nangma jong kigochaisa naum hitan. Chuteng le Pathen in itobang lampi a nahinpui ding ham ti jong chu ahi dinga nangma kigochaisa nahitai. Pathen toh jingkah sen phat mangkhom jong chuti ahile, nadet jing jeng ding, chuteng le nahat jing jeng ding, chuteng le longlouva napansat thei ding ahi. Psalm number 125 chang 1 in ipi asei em tile, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsotna ama suhleng ho hilou ding ahi, ati. Jingkah teng Pathen in phat hoitah naman khom tenga sun in hung keiya, koima nachuh ling hoitah lou ding. Ajeh chu nangma van leiset sempa toh, chutengle mi jouse chunga thaneipa toh nangma umkhom nahitai, ama chu nangma naumpi ahitai. Nahinkho in Pathen chu akhatna in koi jing jengin. Pathen chu inop phat phat le dalha, chutengle igenthei phat ahilouleh ihesoh phat tengle bou hin del ding ahipoi. Ama chu mi jouse akhatna in koi jing jengin. Nikhat na naphat masapen tah chu Pathen thutheng simna le ahilouleh Pathen henga taona in pedoh jengin. Hapta khat bol in, ka guarantee ahilouleh ngamtah a kasei hi. Nahinkho mandan ahilouleh nalunggel dan kikhebeh jeng ding, chutengle nalungthim a kipana le chamna ahilouleh lunglhaina nachunga vai ahom jeng ding ahi. Pathen kom nai, chutile Pathen nangma kom anai ding ahi. Chutile Pathen toh phat mang khom, chutile Pathen nang toh phat naman khompi ding ahi. Pathen toh phat mang khom kiti chu amang khatcha aumpoi. Naman bang banga chu Pathen nangma le nangma chunga jong phat naman a, nangma chunga ahin le man ding ahi. Mi abang khat in, phat kaneipoi, phat kaneipoi tin. Ahivangin mi jousen nikhat na hi pung 24 kinei cheh ahi. Hichea pung 24 inei sunga chu eiman phat kisem a, Pathen toh kimanchah phat ahilouleh eima kin ding kitoh phat ahilouleh mi ding na kitoh phat tia phat jouse kisem tup chet ahi. Hijeh a chu phat semna thip lou a le phat nanei lou ding ahi. Chutengle nikhat na nakimanchahna ding phat nasemna lah a, Pathen toh nakimanchahna ding phat nasemdoh louva ahile, tijat umtah hiding ahi. Mi abang khat in hitia phat kaman khom teng, Pathen toh phat kaman khom tengle jong sei ding ahilouleh bol ding kahe jipoi ati. Hiti tobang dinmun a naum khah le apatna pen in Calvary a Pakai Jesu Christa nang chonset, kei chonset jeh a, ichonset jeh a ahung thi chu eilhatdam chu chunga kipa thu sei. Chutengle ani chan in, tunin kho tahsa damsel a naum a, namit a kho namu thei a, chutengle nakam a thu nasei thei a, nakeng a lam najot thei a, nakhut a na natoh thei, hiche ho sese a jong Pathen thangvah in. Chutile Pathen in nalungsunga kipana le ahilouleh Pathen in nang chunga phattheina ahilouleh nang chunga alungsetna ahin buhlhah jing jeng ding ahi. Hitichun Pathen toh jingkah sen pung makhai ham, pung khat ham, pung makhai ham, ijat ham kahepoi, phat mang khom jingin. Chutile phat jousea nangma chunga mi tao talou ding, nangma jong midang nataopi ding. Chutengle midang chung jenga thil kidang namu talou ding, nangma chu thil kidang hung kondohna pa nahi ding ahi. Chutengle midang in nangma nahil talou ding, nangma mihil joh a napan ding ahitai. Satan, hiche video a dinga athah nahile subscribe nahin bolpeh in lang. Chutengle nangai jinga, nadei a le like hin bol in lang, share, comment jong nahin bolpeh ding kahung taovin ahi. Hitichun nikho khat sunga pung makhai ham, hiche phat chu ana phat masapen tah chu Pathen toh mang khom in. Chutile Pathen nang toh naman khompi ding, chutengle nilhum keiya nahinkho a napui jing jeng ding ahi. Chutobang ma chu nadongmanu ham ahilou nadongmapa ham priority napeh louva le, naphat masapen napeh louva le alunghang nom jeh. Hiche sanga chungnung jo vana leiset sempa nangma nasempa chu naphat masapen chu napeh da le ichan geiya lungna a, ichan geiya lunghang ding hitam. Hijeh chun koipen phat napeh masat pen tah ding ham chu nangma kigel in. Pathen in namalam in kho ana pui, namapui jing jing tahen. Pathen phattheina boh tahen.